Shwmaina a chroeso i'r wers yma ble fyddwn ni yn creu Caleidosgo Nadoligaidd. Nawr, falle dod dim ond fi yw hwn, ond unrhyw bryd I fi yn gweld patrymau Caleidosgo, mae wastod yn hala fi feddwl am adeg y Nadolig. Fi'n cofio bod yn fachgen bach ac yn chwarae gyda Caleidosgo ges I amser Nadolig ac yn dwlu gweld y patrymau yn plethu mewn iddi gilydd. Felly, yn y weithgaredd yma, ni'n mynd I fod yn creu Caleidosgo Nadoligaidd, yn defnyddio delweddau a phatrymau Nadoligaidd. Nawr, os I chi yn mwynhau y weithgaredd yma, cofiwch I fod e'n un weithgaredd allan o becyn hwyl yr wyl sydd yn rhan o'r Academy gan yr ysgol ddigidol. Mae pob ysgol sy'n tanysgrifio i'r Academy yn cael mynediad i'r holl becynnau a'r holl weithgareddau sydd wedi cael eu mapio ar draws fframwaith cymhwysau digidol y cwricwlwm newydd. Os licech chi weld mwy am yr Academy a gweld rhagor o wybodaeth, wel dilynwch y ddolen sydd ar waelod y sgrin nawr. Nawr, cyn I ni allu creu y Caleidosgo I hun, mae angen I ni'n gynta I greu'r patrwm sylfaenol. Ac I wneud hynny, I ni'n mynd I greu rhyw fath o bapur lapio, rhyw fath o patrwm papur lapio Nadoligaidd. Felly, dewch I ni gael neidio mewn I GWERS I ddechrau creu'r papur lapio yma'n gynta. Iawn te, dyma ni ar ddangosfwrdd J2 launch, a'r peth cyntaf sy'n angen I ni wneud yw agor GWERS. Felly, lan ar bar offer fan hyn, ar y riban llwyd, I fi mynd I glicio ar GWERS. Nawr, yn GWERS, I ni'n mynd I fod yn mynd I beintio. Felly, draw'r ochr dde, fe welwch i'r tabs lliwgar yma, a ni moyn dewis yr un glas golau sy'n dweud paint. A fe sylwch chi bod cefndir eich dudalen I gyd yn newid lliw. Felly, dyle fod cefn eich dudalen chi yn las fel hyn. Iawn de, be ni'n mynd I fod yn wneud yn GWERS cyn mynd ati I greu yr Caleidosgo I hun, ni'n mynd I fod yn creu rhyw fath o bapur lapio. Felly, allech chi fod yn defnyddio un o'r cefndiroedd yma, enghraifft hwnna, neu efallai ystabal fan hyn, iawn. Felly, allech chi ddefnyddio un o'r cefndiroedd sy'n anbarod, mae croeso I chi wneud na. Neu allwch chi beintio cefndir Nadoligaidd eich hunan. A ar gyfer y fideo yma, fi'n mynd I fod yn peintio un. Ond falle, os oes llai o amser gyda chi, allech chi fod yn defnyddio un o'r cefndiroedd yma I arbed tym bach o amser. Iawn, felly dwi'n mynd I ddechrau gyda tudalen wag. Y peth cyntaf fi'n mynd I wneud yw llenwi'r dudalen gyda'r pot paint mewn unrhyw lew a dweud y gwir heblaw am gwyn. Achos dwi ddim yn mynd I fod yn aros yn y lliw yma am sbel fawr. Felly dyna ni, dwi wedi llenwi'r dudalen nawr yn goch, ac yna I fi'n mynd I newid lliw y paint I gwyn, a nawr fi'n mynd I symud nôl i'r brwsh paint, dyma ni fan hyn. A beth I fi'n mynd I wneud gyda'r brwsh paint yw I fi yn mynd I dynnu llun igam o gam ar draws canol y papur. Rhywbeth fel yna. Iawn. Nawr, os chi'n mynd newid trwch y brwsh, allwch chi newid y trwch fan hyn. Allwch chi fynd dros y linell na ddwywaith hefyd, os ych chi eisiau iddo fe fod yn fwy trwchus na mae'r brwsh yn gadael I chi fod. Rhywbeth tebyg I hyn. Mae eisiau I fi decluso'r ardal bach yma. Iawn. Dyna ni. Hyfryd. Nawr te, be ni'n mynd I wneud nawr yw stampio. Wel, dim stampio, sori. Ni'n mynd I ddefnyddio'r pot paint I roi patrwm ar y top ar gwaelod. Patrwmau gwahanol. Felly, dewch ni gael gweld sut I ni'n gwneud hynny te. Felly, yn gyntaf, dwi'n mynd I symud nôl i'r pot paint. Dyma ni. A yn hytrach na'n lliw solid, I fi moyn dewis patrwm. Nawr, fe welwch chi, yr un cyntaf sydd fan hyn yw patrwm gwair. Ond dwi'n mynd I glicio nawr ar y roller yma fan hyn. A fi dden agor y ffenest yma, gweadau, textures, gweadau. Ond sgrolai reit lawr i'r gwaelod. Dyma ni, mae rhain ychydig yn fwy Nadoligaidd. Dwi'n mynd I ddefnyddio'r un coch, smotiog, a'r un gwyrdd, smotiog. Felly, dwi'n mynd I ddechrau bat yr un coch, smotiog. Dyna ni, dwi wedi dewis hwnna. A nawr, allai ddewis hefyd maint y print. Chi'n gweld? Os dwi'n llithro'r togl i'r chwith, mae'r print yn mynd I fod yn llai, a os fi'n llithro'r togl i'r dde, mae'r print yn mynd I fod yn fwy. Felly mae lan I chi.
Dwi'n mynd i drial tua hanner ffordd fyna, ac yna dwi'n mynd i glicio ar y gwaelod fan hyn, a dyna ni wedi ychwanegu y print yna ar y gwaead yna. Nawr, os ydych chi'n penderfynu byddech chi'n hoffi i'r gwaead yna fod yn llai neu'n fwy, na gyd sy'n rhaid chi'n neud yw dad wneud y cam ola, clicio fan hyn, hwnna'n mynd nôl i'r coch, a wedyn allai drial e'n llai, dad wneud, trial e'n fwy. Iawn, felly allwch chi arbrofi gyda maint y print fyna. Yna, fi'n mynd i wneud yr un peth ar yr ochr uchaf gyda print arall, gyda gwead arall. Dwi'n mynd i fynd am yr un gwyrdd y tro yma. Dyma ni. A dwi yn mynd i llithro y togl maint. Yn hyn, chydig yn llai fi'n credu ar gyfer yr un gwyrdd. Eto, lan i chi arbrofi. A dyna ni. A dyna'r cefndir Nadoligaidd ar gyfer y papur lapio. Nawr beth fi'n mynd i wneud yw stampio siapau Nadoligaidd, a maen nhw fan hyn i chi. Iawn, llwch chi ddewis Nadolig, a mae wedi dod yn automatic dy fi oherwydd fod hi'n amser Nadolig. A beth dwi'n mynd i wneud o fewn rhain wedyn yw stampio o fewn rhyw batrwm. Felly, na i symud ymlaen trwyddo'r stampiau, dewis rhywbeth dwi'n hoffi. Mae llwyth o stampiau hyfryd fan hyn yn ar gyfer y Nadolig. O, fi'n hoffi'r hosanau yna. Fi'n ddechrau bant y hosan, dwi'n meddwl. A dwi'n clicio ar y stamp. Chi'n gweld, oedd y pot paint gyda fi'n reiddiol, ond os dwi'n clicio ar y stamp, mae'n dangos y stamp. Nawr dwi'n moyn hwn i fod yn fwy, felly dwi'n mynd i clicio ar y plus yma fan hyn. Dyna ni. Iawn. Dwi'n mynd i roi un fyna, gadael hwnna wag, a un fan hyn. Hyfryd. Nawr te, ymlaen. Mi'n hoffi hwnna. Pli yn eira yna. Chydig yn rhy fawr. Felly dwi'n mynd i roi rhain ar hyd yr linell wen i gamogam yma de. Dwi'n meddwl bod hwnna'n edrych yn neis. Ydw, hoffi hwnna. A cadw mynd nawr a dewis gwahanol stampiau i stampio. Nawr de, dwi'n mynd i stampio y clychau yma nawr yn y bwlch rhwng y sanau. Gret. A na'r ochr ucha wedi wneud. Nawr mi eisiau fi wneud rhywbeth tebyg ar hyd y gwaelod. Gwyneb carw falle. Dyna ni. Mae'r stampiau yma'n wych, neu nhw. Lot o hwyl fan hyn yn dewis eich stampiau. Dyn bach toes. Hoffi hwnna. Stampio. Gwych, chi'n gweld y patrwm? Dwi fel wneud am yn ail fan hyn, yn dwi. A nawr falle dwi'n mynd i lenwi chydig o'r bylchau gyda stampiau yn llai. Crachod! Hyfryd. Nawr te, dwi'n mynd i wneud y stampiau nesaf yma tipyn yn llai. Dyna ni, rhywbeth fel yna. Le mae'r crachod yn mynd i fynd ar ôl yr hosan bob tro. Ar ôl yr hosan. Ar ôl yr hosan. A dwi'n... Mae rhaid i gael y dyn i hun, nag e? Mae rhaid ni gael Sioni mewn. Felly, ble mae Sioni mynd? Ar ôl y gloch. Felly, fanna. A bydde fe fan hyn. Iawn. A dwi'n gwneud rhywbeth tebyg nawr ar y gwaelod. Coed yn Nadolig, hyfryd. Felly, ar ôl y carw. Ar ôl y carw. A un ar ôl, beth gai? Ydy fi wedi bod rownd? Fi wedi bod reit rownd y stampiau i gyd nawr. Beth gawn ni de? Dwi'n meddwl... Rhywbeth sy'n mynd i fynd ar y cefndir coch i fi'n chwilio amdano. Mae'r eiran yn bert, yn dyn nhw. Defnyddio'r clychau. Dyma ni. Dyma ni. Iawn te. A mae hwn yn mynd i fynd, mi eisiau hwn fod yn llai. Felly hwn yn mynd i fynd. Voilà. Ar ôl y dyn bach toes. Ar ôl y dyn bach toes. Iawn, a dyna ni wedi creu'r papur lapio. Felly, i arbed hwnna, dwi'n mynd i glicio.
lapio. Iawn, a clicio ar arbed. Dyna ni, mae hwnna'n arbed. Ond, mae hefyd eisiau chi arbed hwnna fel llun i'ch fy ffeiliau. Felly, i wneud hynny, y gyd sy'n chi'n wneud yw clicio ar y botwm bach yma. Wel, arbed fel llun. Clicio ar hwnna, a mae hwnna'n arbed fel llun i'ch fy ffeiliau. Nawr te, dewch chi ni gael neidio nôl draw i J2 Launch, felly dwi'n ni glicio fan hyn. Hei na, gobeithio bod chi'n mwynhau'r weithgaredd mor belled, a cofiwch mae'r weithgaredd yma ond yn un o'r gweithgareddau sydd yn rhan o becyn hwyl yr wyl ar yr E-Academy. Os licech chi weld beth arall sydd i gael ar yr E-Academy, beth am fynd i'r ddolen sydd ar waelod y sgrin nawr i gael pip bach o amgylch. Iawn te, nôl â ni at y weithgaredd Caleidosgo. A dwi nawr yn mynd i agor ap y camera. Felly chwiliwch am y deilsen camera. Nawr, does dim botwm camera ar y riban llwyd yn anffodus, felly bydd angen i chi chwilio am y deilsen werdd yma. Iawn, dwi'n clicio ar camera, a mae'n agor hwnna mewn tab arall. Iawn, nawr, bod ni yn ap y camera, dyn ni ddim yn mynd i fod yn defnyddio'r camera, felly fyddai'n diflannu nawr, pidwch o phoeni. Beth ni'n mynd i fod yn wneud yw agor lluniau o'n fy ffeiliau mwyn defnyddio'r hidlyddion sydd fan hyn ar yr ochr dde, fel allwch chi weld. Felly, i agor llun i ni wedi arbed un fy ffeiliau, mae eisiau chi glicio ar yr ail eicon fan hyn, sef fy lluniau. Felly, cliciwch ar fy lluniau. A fe welwch chi draw fan hyn ar ochr dde, eich lluniau i gyd. A allwn ni weld fan hyn, dwi'n newydd greu yn ddiweddar. Felly dwi'n mynd i glicio ar hwnna nawr, a mae'n llwytho hwnna i fewn i'r ap, fel o'ch chi weld, a mae wyneb i wedi diflannu. Iawn te, felly, o fewn ap camera J2E, beth i ni'n mynd i wneud yn gynta te, yw sgrolio trwy'r hidlyddion yma, a dod o hyd i'r un sy'n dweud Caleidosgo, a dyma fe fan hyn. Iawn, felly dwi'n clicio ar hwnna, a nawr allai lithro y togl yma i weld yr Caleidosgo yn troi i wahanol fannau. A beth dwi eisiau gweld yn y Caleidosgo y tro cyntaf yma yw bod ni yn cadw y stampiau, cadw gweld cymaint o'r stampiau a ni'n gallu, a bydd fe'n neis hefyd gweld dau liw y cefndir. Felly, arbrofwch gyda'ch Caleidosgo. Dwi'n hoffi hwnna gyda'r sanau. Dwi'n hoffi hwnna gyda Sion Corn o amgylch y canol. Ie, dyna fel dwi'n mynd i adael hwnna, dwi'n meddwl. A be ni'n mynd i wneud nawr yw arbed hwnna i'ch fy ffeiliau fel llun newydd. Felly i wneud hynny, dwi'n mynd i glicio ar y botwm yma sydd â chwmwl yn y fe. Clicio arbed. Nawr, dyn ni ddim ar ben eto, achos beth ni'n mynd i wneud nawr yw agor y llun yma i nôl i fyny yn y Caleidosgo a chwynegu'r Caleidosgo eto. Felly, cliciwch ar tro yma, dywyswch y llun i chi newydd arbed fel Caleidosgo. A dyma fe fan hyn wedi agor yn yr ap. A nawr, i ni'n mynd i ychwanegu'r Caleidosgo eto. Felly dwi'n clicio ar Caleidosgo fan hyn. A nawr allai lithro'r togl eto. A chi'n gweld mae gwneud hynny yn gwneud yr effaith Caleidosgo hyd yn oed yn fwy trawiadol nag oedd yn y llun cyntaf. A mewn gwirionedd, does dim stop i hwn. Allech chi gadw arbed a cadw ail agor y lluniau ac ychwanegu effaith Caleidosgo drosto a drosto a drosto tan eich bod chi yn hapus. Iawn te, dwi'n mynd i chwarae gyda hwn ychydig nawr. Tan bod fi'n dod o hyd i'r effaith dwi'n hoffi fwyaf. Fi yn hoffi hwnna gyda'r sanau, ond mae Sion Corn edrych yn rhyfedd. Felly dwi'n mynd i droi hwnna nôl. Dyna ni. Fel bod fi yn gweld Sion Corn y well, dwi'n meddwl. Rhywbeth tebyg i hwnna. Iawn. Felly,
Unwaith chi'n hapus, wrth gwrs, beth i ni'n neud yw ni'n arbed. Felly, unwaith chi'n hapus gyda'ch ail Caleidoscope, cliciwch ar y cwmwl bach ac arbed. Os ych chi moyn gweld fwy o'r stampiau eraill i chi wedi defnyddio, beth am fynd yn ôl, agor yr papur wal greiddiol eto, a cheisio mynd i gyfeiriad gwahanol. Allwn ni weld fan hyn mod i'n gweld llawer o'r gwyrdd a Sion Corn a'r sannau. Felly beth am ychwanegu'r Caleidoscope nawr, a chanolbwyntio felly ar y coch a'r stampiau eraill sydd i gael dy fi. Felly, fel allwch chi weld, does dim diwedd i faint o ddyluniadau allwch chi greu gyda yr effaith Caleidoscope yna. Dyma ni, mae hwnna'n fwy coch, gyda'r ceirw a'r dyn bach toes. Felly dwi'n mynd i arbed hwnna gyda'r cwmwl. Ac yna llwytho fe nôl mewn ac ychwanegu'r Caleidoscope eto. Dyma ni, Caleidoscope eto. Troi to. Waw! A chi'n gweld bod chi'n gallu creu effeithiau hyfryd. Mae'n edrych fel plien eira, yn dwi? Unrhyw beth ych chi'n hoffi, cofiwch glicio ar y cwmwl i arbed hwnna. A nawr, wrth fynd yn ôl i tab J2 Launch, a mynd i fy ffeiliau, allai weld nawr bydd cyfres o luniau Caleidoscope hyfryd dwi wedi creu fan hyn gan ddefnyddio app y camera. Iawn, wel, dwi'n gweithio bod chi'n mwynhau hwnna, a chi'n bod, peidiwch â bod ofn arbrofi gyda yr effeithiau eraill sydd i gael fan hyn hefyd. Yr hydlyddion eraill. Os chi moyn un tip bach, mae'r un peintiad olew yn rhoi effaith hyfryd i luniau. Fel welwch chi fan hyn nawr. Dyna ni. Os na droi hwnna'r holl ffordd i fyny. Mae'n gwneud i'r dyluniad i edrych fel bod wedi cael ei beintio gyda phaint olew. Dyna ni. Hyfryd. Iawn. Arbrofwch, mwynhewch, Nadolig llawen, a fi'n disgwyl mlaen i weld beth ddewch chi lan gyda. Gobeithio bydd eich athrawon chi yn rhannu'ch Caleidoscopes hyfryd chi gyda fi ar y cyfryngau cymdeithasol. Iawn, hwyl am y tro, a welai chi mewn fideo arall. Wel, dyna ni. Fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau'r weithgaredd yma, a fi'n siŵr bod eich Caleidoscopes chi yn edrych yn wefreiddiol. Cofiwch, os licech chi gael ragor o weithgareddau tebyg, ewch i gael gweld beth sydd ar gael yn yr Academy. Mae'r ddolen i gael ar waelod y sgrin i chi nawr. Wel, tan y tro nesaf te, hwyl am y tro.